Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali kontonna baake, m be a fo la moo bee suutoo be ɲaadii. N lafita le ka naa doroŋ ka quick clarification doo ke, ka kuwo doolu seneyandi moo la karoo la. Alpha Ba loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ fo a keta député ti, ka a fo a ye Honorable Kebba Tumanding Sanneh, member for Foni Jarrol constituency. Ŋa a miira it's high time, ɲiŋ maŋ ke nte la policy ti, a maŋ ke n na wish ti, ka funti audio to, ka especially Alpha buuɲaariŋ buka député fo i ka a fo honorable. But ŋa a miira it's high time puru ŋa funti ŋa kuwo doolu seneyandi. Ate ye a loŋ komiŋ a naata diyaamuta, a ka muŋ tu kooma moolu ka wo le loŋ. Kaatuŋ hay a la kalabitoo diyaamoolu be siyaariŋ, aniŋ a la keleti kelitoo diyaamoolu be siyaariŋ, a be sitting on the fence. Niŋ a be ke la furu ti, a ye dampataŋ. M be a kumaasi la muŋ na, a maŋ mee baake ɲiŋ the same Honorable Kebba Tumanding Sanneh loota député buŋo to. A ko moolu ka waati wo waati complain wo complain, moolu ka a fo Barrow government. A ko wo maŋ feeyaa, moolu ɲanta ka a fo le ko coalition government. Bari i ye a loŋ wo tilimbaliyaa maŋ tambi wo la, aniŋ nakaroo maŋ tambi wo la. M be hakiloo bulandi la 1994 ka naa fo 2016, mansakundaa be jaŋ i ka a fo le APRC government, bari jamaa jamaa a betemaa, a kendemaa i ka a fo le Yaya Jammeh mansakundaa. Anduŋ wo le fanaŋ be sabatiriŋ. Anduŋ m maŋ a loŋ fo a maŋ a loŋ ko baŋ wo time o, kabiriŋ 1996 ka naa fo janniŋ m be futa la 2016 ma, APRC niŋ NCP be alliance o le la. Bari wo wuccoo kono, kabiriŋ 1996 ka naa fo 2016, kuu wo kuu keta ɲiŋ bankoo kaŋ, a betemaa loŋ baŋ, a jawumaa loŋ baŋ, i ka a fo le Yaya Jammeh mansakundaa. So, niŋ moolu be a fo la Barrow mansakundaa, wo maŋ ke kasi ti. Kebba Tumanding loota député buŋo to le, a ko moolu maŋ ɲaŋ na ka, moolu ka Barrow complain na, ɲanta ka a fo le coalition mansakundaa be i le blame la. Barrow loŋ mansakundaa ɲaatonkoo ti, anduŋ wo taa independent candidate loŋ 2016 kartee fayoo. So, a la mansakundaa mu Barrow mansakundaa le ti because a maŋ tara political party tooyaa la jee. So, ko fo maŋ ke kasi ti. Anduŋ moo wo moo ye wo fo, moo wo moo hakiloo be i la, i hakiloo ye sondomoo faa, i maŋ ɲaŋ na ka wo kumakaŋ condemn. Bari ɲiŋ bee ye a indicate le ko, Honorable Kebba Tumanding Sanneh, a be sitting on the fence. A be kumakaŋ nakari la, a be tooɲaa nakari la, kuwo miŋ be lankenemariŋ kenebaa to, a lafita ka a nakari. Bari n lafita ka kuu dantaŋ ne tandi Honorable Kebba Tumanding la. Nte le be diyaamu kaŋ campaign manager West Coast Region, take note. I ka UDP muŋ fiinaariyaa teŋ, i ka kuwolu muŋ sitandi UDP la, wolu maŋ ke enemy ti. Political landscape be West Coast jaŋ aniŋ Gambia jaŋ, i la enemies wolu bi jee le, i ye wolu loŋ ne. I be i ɲaa le kaasi kaŋ, i be i daa kaari kaŋ. Ite ye a loŋ ne, a koyita ite ma. Fo ɲiŋ luuloo bee la last parliamentary election result. Niŋ i ye a analyse statistically, i be a je la ko niŋ UDP maŋ i daa ke nooto alliance kaŋ, ŋaniyoo kaŋ, kilimbaayaa kaŋ, puru Gambia bee ke kiliŋ ti, donnu nooto alliance be one seat doroŋ ne soto la Fooɲi kono. Only one MP, ali be wo le soto la nuŋ. Bari i naata ka karaŋ ne. Atelu seeta muŋ to, ali seeta muŋ nooto députéyaa la. Wolu ye ɲiŋ move kiliŋ ne ke. Wo move ɲiŋ a maŋ ne favour. APRC, 2017 to 2018 National Assembly election, five National Assembly members ye wo le soto Fooɲi. Bari a jiibee, kabiriŋ i ye ɲiŋ kuu siifaalu kumaasi doroŋ, saayiŋ i ye two National Assembly members le soto faŋ, House to faŋ, wolu maŋ bo Fooɲi faŋ kono. Bari atelu with UDP support. Anduŋ i ye a loŋ ne ite Kebba Tumanding Sanneh, a koyita i ma le ko UDP la intervention o, aniŋ i la kilimbaayaa puru m bee ke kiliŋ ti, wo le ye a tinna ali ye five MP soto Fooɲi kono. Niŋ wo maŋ ke nuŋ, donnu only Fooɲi councillor, North Alliance be jee dammaŋ ne win na. N ka muŋ fo, ite ye a loŋ ne politically, ite ye a loŋ ne, nte ye a loŋ ne. Niŋ a tara i ye politikoo loŋ baake, i ye politikoo la pattern loŋ, a bi taa kaŋ ɲaamiŋ West Coast kono aniŋ Fooɲi kono. Ɲiŋ bee ka a tandi i la ko, i be kumoo kaŋ muŋ talabu kaŋ, ka fault, UDP fault, i ɲanta ka a kaaɲaŋ ne, because, you know, i si kuu koŋ, a ye kaaɲaŋ, i si kuu kanu, a ye kaaɲaŋ. Ɲiŋ biloo muŋ fanaŋ na kuwo be fo kaŋ teŋ, a fele i funtita, i be diyaamu talabu talaboo fo la, moo faŋo buka understand noo fo i ka kumakaŋo muŋ fo. Ite la last National Assembly election, ite ye a loŋ ne. Niŋ UDP maŋ bondi londi nuŋ, donduŋ bii m be député muŋ fo la, a te ke la Kebba Tumanding Sanneh, a be ke la député doo le ti. A kuyaata ite ma kayiti koyoo. Niŋ UDP maŋ bondi londi Foni Jarrol constituency, m be député doolu fo la nuŋ, wo te ke la Honorable Kebba Tumanding Sanneh ti. Bari a jiibee a maŋ naa daŋ wo la, ɲiŋ last local government election, councillorship, i ye ward fula le soto i la constituency to. I ye ward doo North Highlands i ye a lose, APRC Fabakary le ye jee win. Ward doo North Highlands i ye a win with the 100% support from UDP. Anduŋ wo le ye a tinna wo ward doo ɲiŋ faŋo win. Bari comme i la sitting on the fence, that's why faŋ, you know, North Highlands faŋ lose ta Wasadu ward. Maybe niŋ North Highlands nkoolu maŋ a loŋ, i te a reason ɲiŋ loŋ ne, because you are sitting on the fence. Anduŋ hani saayiŋ i be wo le demonstrate kaŋ. I mu ɲancoo le ti, kana ɲancooyaa baayi. Ɲiŋ Gambia, Gambiyankoolu, ntelu le denta Gambia la. Anduŋ m be ke la baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti Gambia taa noo ɲaato. M be kuu kuu kaŋ a ye dandulaa soto le. Anduŋ issues be ke, ɲiŋ is all over, issues be ɲiŋ bankuŋ kaŋ. It's written all over the wall. Bari waati wo waati niŋ ite diyaamuta rek, no, i si lafi ka UDP fault. Anduŋ UDP ye a ke ite la constituency with clean heart. Niŋ i maŋ UDP tentu noo, i maŋ i jayi noo, wo to kana i fiinaariyaa, i ka pare ka i fault. Anduŋ n na ɲiŋ kumakaŋo, niŋ i ye a soosoo, ɲiŋ meŋ teŋ fo next election o, next parliamentary election, ali ye niyo sii a la. M maŋ a loŋ fo i la voter pattern, i la constituency i ye a understand le baŋ. Last parliamentary election o, a la results, fo i ye a analyse le baŋ. Niŋ ite ye a analyse baake, i ye a faham, futini muŋ bi jee, ite ɲanta ka UDP muta i bulu 12 la le. UDP maŋ atelu support last National Assembly pour ka ali neenee, i ye ali support le pour bankoo tooɲaa kaŋ. I ye support le dii North Highlands la pour tooɲaa kaŋ. Bari ɲiŋ siifaa le ye a tinna niŋ a be a ɲaama, North Highlands ali ɲanta ka 10 councillor le soto Foni kono. But because of, you know, ɲiŋ si people like ite siifaalu, ali be sentiment doolu le samba kaŋ na, mindset doolu le develop kaŋ, ali be sitting on the fence. A ye a tinna saayiŋ, North Highlands ye seven councillors dammaŋ ne soto Foni kono. And it's clear pour North Highlands ye 10 councillors soto Foni kono. Bari m be ɲiŋ kumoo domandiŋ fayi la i kaŋ, i mu député le ti, i mu alifaa baa le ti. Kakari kuwolu talabu talabu. Ɲiŋ biloo muŋ i ka a la kumoo fo is very clear. Honorable Minister Dawda Jallow, a ye a fo, a maŋ a fo, ɲiŋ biloo ye a tandi le ko, you know, former President Yahya Jammeh laata jee, i ye wo loŋ ne. Wo seneyaata i ma le ko kayiti koyoo. Ka a fo ko, you know, the other bills moo bee siita le, ɲiŋ bill doo moolu bee funtita, i te party fault la wo la. Because why, you know, a be biloo miŋ na, muŋ urgency le faŋ be keriŋ pour ɲiŋ former president, ɲiŋ former head of state, or ɲiŋ former president bill? Muŋ urgency le faŋ be keriŋ faŋ? Bankoo jaŋ, we have more pressing issues. Ɲiŋ ne keta UDP la stand. We have more pressing issues. Muŋ pressing issues le faŋ be ɲiŋ na, muŋ ne faŋ be ɲiŋ kuwo ɲiŋ nooma, muŋ ne faŋ be ɲiŋ kuwo trigger kaŋ fo a keta urgency ti? Former president bill. Muŋ ne be wo hataatoo ke la? Muŋ ne faŋ mu reason o ti? The issues bi jaŋ. Na economics, na very bad economic shape le kono, bankoo kaŋ jaŋ. Fuwara it increase. Na dindiŋolu be faa la baakuwee every day. Dindiŋ muŋ ka bo ɲiŋ bankoo kaŋ ka taa tubaabuduu, ka taa ɲiŋ baakuwee la. Wo tambita le. Every day, i be kasankumboolu le moyi saateelu to. So, wo le ye a tinna UDP députélu ko, the urgency ɲiŋ, i maŋ wo le jayi. A maŋ ke ko ka a fo ko, you know, i ye feŋ ne soto against Yahya Jammeh. I ye a loŋ. Wo le ye a tinna Barrow be capitalize kaŋ a la ɲiŋ mindset siifaalu kaŋ, a be ali use la. Anduŋ a ye former APRC MPs use teŋ ne fo i bee foota i la seat la. Anduŋ niŋ i fanaŋ continue teŋ, take note, a samba bank. I be continue kaŋ ɲaameŋ, i be sitting on the fence, i be kuwolu talabu tabu la, i lafita ka UDP fault, anduŋ UDP la juloo le be atelu la, especially ite, i la constituency kono. You know, i la councillor, you know, i la councillor kiliŋ muŋ winta, you know, Foni Jarrol, i ye a loŋ ne a winta ɲaameŋ. I la councillor doo muŋ boyita fo APRC la candidate o winta, ite ye a loŋ ne. Maybe North Highlands nkoolu maŋ a loŋ, bari ite ye a loŋ ne. Because i ye foul play le ke jee. I ye North Highlands faŋo la trust, the confidence, i ye muŋ soto, i ye wo betray le. lafita ka kumoo daŋ foloo, daŋ, because m buka lafi, a maŋ ke n na principle ti pour a National Assembly member, more especially a sitting MP, ka respond. Bari i be diyaamu kaŋ ɲaamiŋ, it's high time moolu ye clarification loolu ke, ka a tandi i la ko, niŋ ite diyaamuta i ka muŋ tu kooma, moolu ka wo le loŋ. As a politician, fo niŋ i lafita i ye ke one term MP ti, i ye ke term killing MP ti. Bari i be wo le pave kaŋ. Because ite la real enemies bi jee le, i la close-hearted friends, i ko wolu le ke jawoo ti. UDP maŋ tara Northern Alliance neenee kaŋ, be tooɲaa le faasaa kaŋ. I si participate ɲaa wo ɲaa APRC, nte muŋ ka diyaamu teŋ, nte le participate jee fully 100%. What I did there, i maŋ wo kota ke. Anduŋ niŋ i bee kanta, you know, bankoo kanoo la le. So, ali ŋa a domaŋ domaŋ, this country belongs to all of us. Ali kana moolu nakari. Ali kana n na followers olu mislead. Ali ŋa a fo issues muŋ be keriŋ. Barrow ye ɲiŋ ne loŋ, waati wo waati a ka ali la mind play. A ka tuluŋ ali la. Anduŋ députéyaa kummaa baata wo ti le. Every time, every time, ate le buka bankoo je, you know, niŋ UDP. Niŋ bankoo la national pressing issues naata, you know, ate le ka UDP le je. Bankoo la national betterment, national issues, ali buka concentrate wo la. People like, you know, ite you Honorable Kebba Tumanding, i diyaamu ɲaalu, i ɲanta ka sensoo baake le. I be decide la le. Either i ye taa alliance with Barrow, or i ye Northern Alliance bula jee. Bari i be double standard le ke kaŋ. Lafita ka wo le tandi i la, i ye a domaŋ domaŋ, i mu alifaa kummaa baa le ti, ka ke député ti fo i ye kumandi honorable. Please, kana i la moolu mislead, kana moolu mislead. Yoo, ali abaraka baake, ali baadiŋ maa lom, campaign manager, West Coast Region.